Hola, ¿qué tal? Bienvenido a un video más. Aquí en el día de hoy vamos a mostrarle aquí algo que me ha pasado. Ya lo solucioné, sí, pero vamos a mostrarle cómo lo solucioné. Realmente un Samsung Galaxy A15 se me quedó lo que era congelado y no podía apagarlo. Vamos a mostrarle aquí cómo lo solucioné y cómo pude apagarlo. Bueno, lo que hice fue que presioné lo que es volumen hacia abajo y encendido, así es. Volumen menos y encendido, los dos al mismo tiempo. Lo mantuve presionado hasta que se apagó el teléfono. Bien, bueno, si se apaga y no enciende, usted lo que tiene que hacer es darle el botón de encendido y listo. Bueno, vamos a hacerlo. Vamos a mantenerlo pisado, encendido y volumen menos, los dos al mismo tiempo. Nos sale esto, pero seguimos manteniéndolo presionado hasta que reinicie. Bien, bueno, ya ha reiniciado el teléfono. Ya ahora lo que soltamos ya los botones y esperamos ahora que encienda. Como usted observa ahí, él va a encender ya. Bien, bueno, ya ha subido el teléfono. Vamos ahora lo que a poner lo que es la contraseña. Bueno, ya como observa, ya este problema se ha solucionado, así es. De esta manera fue que lo solucioné. Ahora, ¿por qué puede suceder esto aquí? Esto puede ser por actualizaciones, alguna aplicación que haya instalado, que realmente sea una actualización dañina, así es. O puede estar jugando cualquier tipo de juego y le sucede esto. De esta manera ya usted puede solucionarlo. Espero que le funcione. Si este video le fue útil, no olvide compartirlo. Si este video le fue útil, no olvide suscribirse. Vamos dándole like al video para que YouTube lo recomiende. Y como siempre digo aquí en este canal para todos ustedes, bendiciones.